not much to do when all I can is thinking about you, not doing well. Hai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Ketemu lagi dengan aku, Bunda Twin. Hai teman-teman, apa kabar? Semoga kalian semua tetap sehat, tetap semangat, dan selalu bahagia. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih aku ucapkan untuk kalian yang sudah mengklik video aku ini ya. Di video kali ini aku mau share lagi ke kalian kegiatan aku di hari ini. Buat kalian yang penasaran hari ini aku ngapain aja, tonton videonya sampai habis dan jangan di skip. Oke teman-teman, sebelum lanjut ke videonya, aku ingin sedikit memberitahu ke kalian. Mungkin kalian salfok sama suara aku yang masih bindeng, masih nggak enak banget buat didengar. Iya teman-teman, ini tuh aku masih agak sakit ya, tapi aku tetap paksain buat dubbing karena rasanya kalau misalnya udah setiap hari upload terus tiba-tiba nggak upload video itu berasa aneh gitu loh teman-teman. Apalagi aku tuh selalu merasa rindu dengan komenan-komenan positifnya kalian. Jadi walaupun aku lagi kurang sehat, aku tetap bela-belain buat bikin video supaya tetap bisa menghibur dan menginspirasi kalian semua. Oke, lanjut ke videonya ya teman-teman. Tadi aku udah bersihin kulkas, udah ngelap-ngelap gitu ya. Alhamdulillah kulkasnya juga udah bersih. Lanjut di sini aku juga mau cuci nih teman-teman untuk rak kulkasnya. Untuk rak kulkas aku ini nggak semuanya rak bawaan ya teman-teman, ada juga kaca. Ini tuh kacanya nggak aku beli ya, ini tuh kacanya dibuatkan oleh abang sepupu aku karena dia tuh kerja di pergudangan kaca gitu teman-teman. Jadi kan kadang ada kaca yang nggak kepake gitu ya. Jadi aku minta tolong gitu untuk bikinin rak untuk kulkas aku. Aku tinggal kasih ukurannya aja ke dia. Untuk kacanya sendiri itu tebal banget ya teman-teman. Kayaknya kalau kita beli di luar itu harganya bakalan mahal deh. Tapi karena aku dibikinin sama abang aku, harganya itu ya gratis. Ini tuh kulkas bukan punya aku teman-teman, ini tuh punya mama mertua. Jadi karena di rumah mama mertua itu kan ada juga ya kulkas punya kakak ipar juga kan. Jadi buat apa gitu kan kulkas dua di sana. Jadi makanya kami memutuskan untuk bawa ke rumah. Makanya ini tuh kulkasnya tuh kayak rak-raknya itu udah pada pecah teman-teman. Kulkasnya itu juga udah lama gitu ya. Semoga deh nanti ada rezekinya biar bisa beli kulkas yang baru. Tapi kalau aku sih ya, kalau selagi kulkasnya ini masih bisa dipakai, masih bisa menjaga makanan supaya tetap awet, kayaknya aku nggak akan beli dulu deh, masih pakai yang apa yang ada aja dulu. Kecuali nanti kalau memang udah nggak bisa dipakai kan, baru deh berusaha buat dibeli. Oh ya teman-teman, aku bener-bener minta maaf ya. Suara aku ini bener-bener nggak enak banget deh buat didengar. Aku terima kasih juga buat kalian yang mendoakan aku supaya aku tuh cepat sembuh. Aku berterima kasih banget deh ya pokoknya sama kalian, keluarga onlineku semuanya. Buat kalian yang udah mendukung channel aku, yang selalu hadir di video aku, semoga kalian tuh nggak pernah bosen ya teman-teman untuk mengikuti kegiatan aku yang ini aja. Karena kadang tuh suka bingung ya mau bikin video apa. Karena untuk ibu rumah tangga ya kegiatannya ya seperti inilah gitu ya teman-teman. Setiap hari itu sama aja kegiatannya gitu kan. Cuman itu makanya sempat bingung gitu kadang kan mau bikin video yang apa gitu, video yang bagaimana gitu. Pokoknya semoga deh kalian tetap enjoy ya nonton video-video aku. Untuk kalian yang punya channel jangan lupa ya teman-teman untuk meninggalkan komentar. Dan inilah ya teman-teman sisa-sisa isi kulkas aku. Ini tuh bener-bener udah kosong deh kulkas aku ya. Tadi itu juga di kulkas juga nggak pala ada isinya. Itu cuman kayak ada singkong tadi itu teman-teman. Terus ada juga buah naganya anak-anak, cuman itu aja. Dan ditambah lagi ini cabai masih ada sisa sedikit sama sawi putih. Nanti juga aku juga mau belanja mingguan teman-teman. Nah sekalian aku food prep gitu.
Oh ya, ini aku simpen dulu ke dalam kulkas supaya kulkasnya terisi lagi gitu ya. Kalau kulkas sudah bersih gini tuh kayak mau food prep atau mau belanja lagi itu jadi lebih semangat ya teman-teman. Setelah tadi selesai aku bersih-bersihin kulkas, lanjut ini nyapu. Ini tuh belum nyapu sama sekali ya. Dari pagi baru ini deh aku nyapunya. Buat kalian yang salfok kenapa baju aku sama dengan video sebelumnya gitu, yang pas mandikan anak-anak ya teman-teman, ini masih di hari yang sama ya. Kalau pas mandikan anak-anak itu pagi hari, ini tuh udah siang hari menjelang sore teman-teman. Dan ini adalah malam harinya ya teman-teman. Ini udah sekitar jam 9 malam. Aku mau beresin belanjaan. Aku sih belanjanya itu sore teman-teman, cuman kan karena aku lagi nggak enak badan, habis pulang belanja itu sampai di rumah makan gitu kan, terus kepala aku itu sakit banget teman-teman, sampai aku tuh rasanya nggak bisa lagi deh buat berdiri gitu ya, sampai disuruh sama Pak suami ya udah tidur aja dulu gitu kan. Jadi alhasil habis maghrib itu aku tidur teman-teman, dan aku terbangun itu udah setengah 9. Aku inget deh belanjaan aku kan belum diberesin gitu ya. Jadi ya udah aku bela-belain buat beresin belanjaan aku, karena kalau misalnya nunggu besok takutnya itu pada layu ya sayur-sayurannya. Makanya ini malam ini aku paksain aja buat beresin semua belanjaan aku. Alhamdulillah sih karena udah dibawa tidur tadi kan, jadi nggak terlalu lemes lagi, udah sedikit bertenaga. Ini aku juga beli jeruk nih teman-teman tadi di pasar. Ini sengaja aku beli jeruk yang kecil-kecil kayak gini ya, karena enak aja gitu. Kadang kan kayak mau bikin jeruk anget gitu, enak deh pakai jeruk yang kecil-kecil kayak gini. Dan ini juga aku ada beli daun bawang sama daun sop. Karena ini udah agak malam, untuk daun bawang sama daun sopnya nggak aku cuci dulu ya teman-teman, karena udah mager. Ini aja tuh rasanya terpaksa banget buat beresin belanjaan ini. Jadi nanti aku simpan aja kayak gitu, aku bersihin aja kalau ada pasir-pasirnya gitu ya. Dan untuk buncisnya di sini aku potong aja nih teman-teman bagian ujungnya itu, biar nanti pas mau masak itu tinggal dipotong-potong atau diiris-iris, udah deh selesai gitu ya. Udah lama banget ya teman-teman aku nggak share video food prep, karena kadang tuh repot gitu ya, mager ya juga gitu. Terus kadang juga memori aku tuh penuh teman-teman, jadi kadang tuh susah buat nge-record. Oh ya teman-teman, sambil kalian ngikutin aku mau sapa-sapa kalian dulu nih. Hai Mam, hai Bunda, hai semuanya. Terima kasih untuk kalian yang sudah mau mengklik video aku yang sangat sederhana ini. Semoga kalian suka ya dengan video aku ini. Jika kalian suka, jangan lupa untuk tekan tombol like dan tinggalkan juga komentar yang positif, serta jangan lupa untuk subscribe ya teman-teman, dan nyalakan juga lonceng notifikasinya. Dan jika kalian berkenan, kalian boleh juga ya untuk share ke seluruh sosial media yang kalian punya. Dan untuk kalian yang baru bergabung di channel aku ini atau yang baru menemukan channel aku ini, perkenalkan aku Dina, ibu rumah tangga dengan anak kembar. Aku juga mau ngucapin terima kasih untuk kalian yang sudah selalu setia menonton video aku, yang sudah selalu setia memberikan komentar yang positif. Semoga setiap kebaikan kalian akan dibalas Allah dengan kebaikan pula. Amin amin ya robbal alamin. Kalau udah belanja dan udah food prep itu pas mau masak itu jadi lebih tenang dan jadi lebih simple, karena semua bahan udah ada gitu ya teman-teman. Oke lanjut teman-teman, di sini langsung aja ya aku mau kasih tahu ke kalian harga-harga belanjaan aku. Ini jeruk tadi aku beli 1 kilonya itu harganya 8.000. Untuk jengkol harganya itu 10.000. Daun bawang 1.000 rupiah aja, daun sopnya juga 1.000 rupiah. Lanjut untuk teri tadi aku beli harganya itu 1 onsnya itu 10.000.
Untuk bunga kol ini tadi 2 bungkus itu 5.000 teman-teman, kecil-kecil gitu ya. Terus ini cabai merah udah mulai naik, harganya itu 10.000. Gimana nih harga cabai di tempat kalian teman-teman? Masih mahal apa udah turun? Untuk buncis tadi aku beli harganya itu 3.000 rupiah aja ya. Untuk kali ini kebanyakan sayur ya teman-teman, belanjaan aku nggak ada ikannya. Dan untuk cabai rawit tadi harganya itu 12.000 seperempatnya. Untuk bayam yang 2 tempat ini tuh 1 ikat ya dia teman-teman, harganya itu 2.500. Tadi mau beli ikan, cuman kata Pak suami udah bosan, jadi ya udah makanya tadi nggak beli ikan hidup gitu teman-teman. Nggak apa-apa, nanti kalau pengen tinggal dibeli di luar aja gitu ya. Dan ini untuk daun singkong harganya itu tadi 2.500. Biasanya sih aku nggak pernah beli ya, cuman tadi iseng aja beli. Terus ini tomat ada 4 biji, itu harganya itu cuman 1.000 teman-teman. Tomat tuh lagi murah banget di tempat aku. Bawang juga murah ya, cuman karena bawang tuh masih ada makanya nggak aku beli. Dan untuk kol ini tuh 1 buah ini tadi harganya itu 4.000. Dan untuk ikan sarden ini tadi harganya 10.000, bawang putih 3.000. Total belanjaan aku yang ini tuh semuanya itu cuman 83.000 rupiah. Oke lanjut, setelah selesai tadi ya, lanjut di sini aku mau susun aja ke tempatnya. Biasanya aku beli kopi ya teman-teman, cuman tadi itu di pasar nggak ada kopi yang aku biasa beli. Jadi nanti belinya itu di luar. Dan tadi tuh juga aku beli sate gitu teman-teman, untuk aku, anak-anak sama Pak suami. Terus ada juga beli martabak ya. Tadi itu martabaknya itu 10.000 dan itu di kulkas masih ada sisanya sedikit. Nah nggak apa-apa buat besok pagi. Karena di rumah itu habis sakit ya semuanya teman-teman, dari aku, Pak Su sama anak-anak. Makanya untuk belanja kali ini itu dibanyakin sayur teman-teman, supaya tenaga itu jauh lebih fit gitu ya kalau kebanyakan makan sayur. Semoga deh ya bisa lebih membaik gitu keadaan stamina tubuh yang sempat menghilang. Jika kalian dengar suara anak-anak, jangan salfok. Seperti biasa aku dubbing sambil nemenin mereka main. Oke deh teman-teman, inilah belanjaan aku semuanya ya. Sampai di sini dulu video aku kali ini. Semoga ada manfaatnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.